إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДиъолгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Имран, 158-гӀа аят. Дала кхидӀа боху, сийлахь волчу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Башхо яц я бен дац, делла хуьлийла шу, цхьана некъа арадевлла шайн цамгар а кхетта, шайн Ӏожаллехь Ӏер ду-кх цунна. Я цхьамма дойийла шу. Муьлххачу хьолехь шу кху дуьнен чуьра дӀадахча, ша волче схьадогӀур долуш ду шу. Ша волче схьадалор долуш ду шу. Ша волче кхочур долуш ду шу. Аьлча а шу дайча, цхьа кхечанхьа гӀур долуш, деллача хӀокхе догӀур долуш иштта дац. Шу кху дуьнен чуьра арадовлар бахьана муьлххаг ялахь, шуна тӀе валар догӀуш долу бахьана муьлххаг далахь, шу ша волче схьадогӀур ду, тӀаккха ша шуна бекхам бийр бу. Дика Ӏамална дуьхьал ялсамане, вочу Ӏамална дуьхьал жоьжахате. ХӀара Дала стенна бохуш ду, шайца хиллехьара, цӀа Ӏийнехьара, кхелхина хир бацара я белла хир бацара бохуш болу нахана далош ду и. Шу делчи а, шу дайчи а ша волче схьадогӀур долуш ма ду шу. Цундела шен некъа тӀехь хила а хилла, шен некъа тӀехь шу далара, шен некъа тӀехь шу кхалхара и гӀоли ма ду шуна, боху Дала. فبما رحمة من الله لنت لهم. КхидӀа Дала боху Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волчу ша: АллахӀан къинхетам бу, فبما رحمة من الله, АллахӀан къинхетам бу, и къинхетам бахьана долуш, لنت, хӀай Мухьаммад, хьо кӀеда хилира, لهم, цу хьайн асхьабашна. Аьлча ахь ца элира цаьрга: «Ас охьа ма дис бохушехь, охьа хӀунда диссира шу?» Цаьргара бехкаш ца бехира ахь, уьш юьхьӀаьржа ца хиттийра ахь. Царна коча оьхуш, царна таӀзираш деш ца лелира хьо. Муьлхха хьайн кӀеда-мерза волуш а хаза къамел дира ахь, боху Дала. وإنك لعلى خلق عظيم, боху Дала, хьо баккъалла а доккхачу гӀиллакхехь, хазачу гӀиллакхехь ма ву хьо, боху Дала, кхечанхьа. Цундела Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакхехь гӀиллакх хилла, веза ца вуьйш, оьгӀаз ца оьхуш, тӀе мохь ца хьоькхуш, ле ца луьйш, муьлхха иза шен асхьабегара цхьаъ даьлча, цунна хьоьхуш хилла цо. ХӀара иштта ма далийта, хӀара иштта хьуна, хӀара далийча и хуьлу хьуна, важа далийча важа хуьлу хьуна. Амма веза вешин мохь хьоькхуш, хьаж юкъе шад хӀоттийна лелаш ца хилла. Оцу кепара таханлерчу дийнахь, масала, наха хӀун до, шена уллехь волчо цхьа далийта ца дезарг далийча, ахь муха далийтар дара хьайгара иза? Хьо иштта ма ву, вуьшта ма ву, хӀара важа бохуш, юьхь йохуш, цунна и юханехь тӀех детташ, хӀара дуьххьара ца даьлла хьоьга, ва хӀара шозлагӀа даьлла, хьо даим ву иштта, дагадогӀий хьуна хьайгара даьлларг бохуш, цхьа хӀумаш тӀех детта. Иза вай дуьненан кийрахь мегар долуш хӀума дац. Цигахь ويل لكل همزة لمزة боху Дала. Ӏазаб ма ду юьхь йохуш болчу нахана а, гӀийбат деш болчу нахана а Ӏазаб ду. Цундела стегегара юьхь яккха а мегар дац, и юьхьӀаьржа хӀоттош. Стагана цуьнгара даьлларг я тӀех детта а мегар дац, цунна халахетарш деш. Я цунна гӀийбат дан а мегар дац. КӀеда хила веза, мерза хила веза. ГӀалат даьллахь, цунна дӀадовзийта деза шегара даьлла долу гӀалат. Цуьнгара и ца далийта, цунна хьехар дан а деза. Амма цунна тӀех детташ, и юьхьӀаьржа хӀиттош нахана хьалха, и хӀума лело мегар дац. Цундела Дала боху, шен къинхетам хьоьх хилар бахьана долуш, хьо кӀеда ву цу хьайн асхьабашца. Хьайн гӀиллакх хаза а, кӀеда а дика долуш ву хьо. ولو كنت فظا, амма хьо валахьара, хьайн ирча гӀиллакх долуш, оьгӀазе, хьаж юкъе шад хӀоттийна, вай хӀинца ма-аллара. غليظ القلب, дог чӀогӀа долуш, дог шога долуш хьо валахьара, ткъа хьо иштта вац, хьо дог кӀеда долуш ву. لانفضوا من حولك. ТӀаккха хьуна гонахьа болу хьан асхьабаш бевдда дӀасабахана хир бара боху. Аьлча хӀинца хьуна гонахьа болу хьан асхьабаш барий, хьан гӀончой? Уьш хьуна гонахьа хилла хир бацара, нагахь санна хьо хиллехьара цаьрца шога, вон, гӀиллакхехь воцуш, къинхетаме воцуш, Цаьргара даьлларг царна тӀех детташ, цара ца динарг хӀунда ца дина бохуш, юьхь йохуш, цаьргара даьлла долу гӀалаташ царна юха-юха дуьйцуш хьо хиллехьара, тӀе мохь хьоькхуш хьо хиллехьара, хьуна гонахьа болуш болу хьан асхьабаш хьуна хир бацара. Амма хьо цаьрца кӀеда-мерза хаза ву, цундела царна хьо веза а веза, хьуна гонахьа уьш дуккха бен эша а ца оьшу. Цундела элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла? Ша пайхамар хиллачхьана дуьйна, ша дӀаваллалц тӀекхетар бен оьшуш ца хилла цуьнан уьш. ТӀекхетар бен оьшуш ца хилла уьш цуьнан. Цхьана асхьабан тӀера цуьнан уьш бӀеннашкахь я эзаршкахь дӀахӀиттина. Цхьана асхьабан тӀера дӀаволавелла, радияллаху Ӏанхум. И шадерриге хӀунда ду? Иза гӀиллакхехь, оьзда, дог кӀеда волуш, хаза мотт болуш, къинхетаме волуш хилла дера. «لانفضوا من حولك», боху Дала. Хьо шога хиллехьара, дог чӀогӀа хиллехьара, къинтӀера ца волуш хиллехьара, хьуна гонахьа берш дӀасабахана хир бара хьуна. «فاعف عنهم». КъинтӀера волуш хилалахь царна, цаьргара даьлла долу гӀалатана. Хаза хьехар деш хилалахь, кӀеда хилалахь царна. «واستغفر لهم», шегара царна гечдар а дехалахь, боху Дала, цаьргара даьлла долу къиношна, гӀалаташна. Масала, цаьргара хӀинца и даьлла долу къа, ломара охьа ма биса бохуш, охьа биссира-кх уьш. Вай дийцина иза. Цаьргара эцна даьлла долу гӀалатна, кхечу даьлла долу гӀалаташна, къиношна, царна шегара гечдоьхуш хилалахь, боху Дала, сийлахь волчу. Ахь шегара царна гечдар дехалахь, аьлча, Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедуьллуш ду шен асхьабашна гечдар доьхуш хилар. Иза кхин а чӀогӀа боккха къинхетам бу. ТӀаккха цо хӀун гойту? ХӀай Мухьаммад, ахьа хьайн асхьабашна гечдар деха шега, боху Дала, сийлахь волчу. ТӀаккха Дала ша царна гечдийр ду. Муххале а, хӀунда аьлча Дала шегара деха царна гечдар бохуш хилча, Дела кийча ву царна гечдан. Иза АллахӀан къинхетам бу. «وشاورهم في الأمر», боху Дала. Иштта и хьайн асхьабаш, уьш ша цаьрца дагаволуш хилалахь. Хьо цхьа хӀума дан гӀерташ вуй? Цхьа Ӏалашо ю-кх хьан? Цхьана ваха воллу хьо, ван воллу хьо, цхьа хӀума дан гӀерта-кх хьо доцца аьлча. Хьайн асхьабаш гулла а бина, цаьрца дагавалалахь, дагаволуш хилалахь. Муха хета шуна, хӀун эр дара аш? Со иштта хӀара хӀума дан воллу? Шу хӀун ойла йо? Шу хӀун дог-ойла йо? ХӀун тӀетухур дара аш? ХӀун тӀера дӀадоккхур дара аш? Шайна хетарг хӀораммо ала, шена луучо. Алий, хьайн асхьабаш схьа а кхайкхий, царах дагаволуш хилалахь. Со хӀара дан воллу, суна хӀара иштта хета, хӀара делла алий, цхьа эс тӀехь ма сацалахь. Хьо пайхамар валахь, хьайн асхьабашций дагаволуш хилалахь. Цигахь хӀун гойту хьуна аьлча, хьикматах хӀун хьикмат ду? Масала, хьо цхьана стегца дагаволуш хилча, ахь и стаг лоруш ву, ахь цу стеган сий до, ахь цу стеган пусар до, хьуна и стаг дош хета, ахь цу стегца гӀиллакх ду деш. ТӀаккха цунна хьо везало, тӀаккха цуьнан дог догӀу хьуна гӀо дан. Цуьнан дог догӀу тӀаккха хьан накъост хила. Амма ахь, масала, со хӀара хӀума дан воллуш ву, шу реза далахь, дацахь, суна тӀаьхьахӀитта дило. Суна шу даг чохь хӀун ду, шуна хӀун лаьа бала а бац, ахь бохуш хилча, цхьаберш хьоьца богӀур бац, вуьйш хьоьца бахкахь даггах богӀур бац. ТӀаьхьара хьо цхьа а цхьаъ воцуш вуьсур ву, хӀунда аьлча ахь уьш лоруш бац, хьан цаьрца гӀиллакх а дац, хьан цаьрца къинхетам а бац, уьш хьуна уллехь Ӏалур бац. ХӀунда аьлча ахь ша лоруш ца хилча, хьуна уллехь Ӏалойла а яц. Цундела Дала боху, уьш лара, церан сий де, церан пусар де, царна гечдар деха, царна къинтӀера а вала, цаьрца дага а вала. Царна хьуначул дукха хаа бохург дац иза, амма цаьрца дага вала. Ма-аллара, ахь уьш лоруш хилар ду. Ахь уьш лоруш хилча, царна хӀокхо тхо лаа, ша пайхамар волушехь хӀокхо лору-кх тхо аьлла, царна хьо кхин а чӀогӀа везар ву, уьш хьуна кхин а чӀогӀа гӀончой хир бу, уьш хьуна кхин а чӀогӀа улле дӀа а хӀуьттур бу бохург ду иза. Цундела ша хьалхаваьлла валахь цхьаъ, цо даиман лолийра, гӀиллакхех хуьлийла, къинхетам хуьлийла иза, шена тӀехӀиттина болчарна. Хуьлийла иза паччахь, хуьлийла иза паччахьан наиб, хуьлийла иза муьлхха цхьа дарж карахь долу стаг, шен куьйга кӀелахь болуш болу нахаца, шен жоьпаллехь болуш болчу нахаца кӀеда-мерза хуьлийла. Жа даржош бен хьо вацахь, эцу хьайн жаца кӀеда-мерза хуьлийла хьо. Шен хин царна хи мала дойлахь, шен хин царна уьш ӀиндагӀе дуьгуьйлахь, уггар дика бурц йолче дӀадуьгуьйла ахь хьайн жа. Царна куьг хьокхуш, царна дарба деш, царна лазарна дарба лелош, цаьрга хьожийла хьо, уьш дузгӀо гӀерташ. Хьан къа хьоьгуьйлахь, царах къа хетийла хьуна, жа бен дацахь, адамах муххале а чӀогӀа къа хетийла хьуна. Хуьлийла хьо паччахь, хуьлийла хьо кхин цхьа дарж долуш. ХӀунда аьлча элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза, гӀиллакхехь, къинхетаме хилар тӀедиллина хилча, шена гонахьа болчаьрца. Вайна кхин а чӀогӀа тӀехь ду иза. وشاورهم في الأمر. وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت, амма хьо цхьа хӀума дийр ду аьлла, хӀара хӀума дийр ду аьлла, цу тӀехь чекхо йиллина, тӀадам биллина чекхваьлла велла-кх хьо. فتوكل على الله, Аллахьан тӀе болх биллийла ахь, боху Дала. Ма хуьлийла хьан цхьаллиг цхьа хӀума Аллахьан тӀе болх ца буьллуш. Масала, со онда ву, тхо онда ду, тхо дукха ду, тхан ницкъ чӀогӀа бу, алий, шайн дукхаллин тӀе, шайн ондаллин тӀе, шайн ницкъан тӀе, шайн бахаман тӀе ма товжийла шу цхьаллиг цхьа. ТӀаккха оьшур ду шу, тӀаккха юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шу. Шаьш мел дукха далахь, шаьш мел кӀезиг далахь. Шайна мел ницкъ балахь, шаьш мел гӀийла далахь. Даиманна Аллахьан тӀе товжийла шу. ХӀунда аьлча Аллахьегахь бен гӀо а ма дац, Аллахьегахь бен толам ма бац. Ша болу толам, ша долу гӀо, ша долу сий Аллахьехь ду. Нагахь санна хьо Аллахьан тӀе а ца товжуш, хьайн гонна, хьайн ницкъан, хьайн дукхаллин тӀе товжий хьо, юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьо. Аллахьан тӀе товжар иза Дела цхьаъ вар ду, Аллахьан тӀе ца товжар иза доккха ширк ду. Цул совнах. Аьлчи, нагахь санна хьо Аллахь воцчу кхечунна тӀе товжуш вуй, Аллахь воцчу кхечуьнга доьхуш вуй хьо, ахь дийриг доккха ширк ду. Ахь Аллахь цхьаъ вар хьан доьха. Аллахьанне бен тӀе товжа йиш йолуш вац. Аллахьеге бен деха йиш йолуш вац. فتوكل على الله. Аллахьан тӀе товжийла хьо боху. Аллахь боху шен Къуръан чохь: Аллахьан тӀе товжийла хьо. Мегар дац кхечунна тӀе товжа. Я пайхамарна, я кхин цхьа милла веза стаг валахь, цунна тӀе товжа мегар дац, Аллахьанне бен тӀе товжа мегар дац. Шен ша болу болх Аллахьеган бен дӀабала мегар дац. Я Аллахь, хӀара сан гӀуллакх, хӀара сан болх хьан кара дӀабелла ас. Хьуна тӀе тевжи со. Ахь хӀара сан гӀуллакх чекхдалийтахь, чекхдер ду, ца далийтахь, дер дац. Ша долу гӀо, ша болу ницкъ, ша болу толам хьоьгахь бу, дехьа суна гӀо ала деза ахь. إن ينصركم الله, хаийла шуна. Шу мел кӀезиг далахь, шу мел дукха далахь. Нагахь санна Аллахьа шуна гӀо дахь, нагахь санна Аллахьа шуна гӀо дахь, шу мел кӀезиг далахь, فلا غالب لكم. Шуьйл лекха цхьа а ма хир вац. Шу эшо цхьа а хир ма вац. Шу эшо цхьа а хир ма вац. Шуьйл лекха цхьа а хир ма вац. Ша шуна толам лой, шу толамехь хир ма ду, боху Дала. وإن يخذلكم, амма нагахь санна ша шу дӀатасахь, шуна гӀо ца дахь, шу Ӏаддитахь, шу дӀатасахь ша, хьан гӀо дийр ду шуна? Мила ву шуна гӀо дан? فمن ذا الذي ينصركم من بعده, тӀаккха мила ву шуна гӀо дийр долуш? Мила ву шуна гӀонча? Цундела цо хӀун гойту? Хьо хӀуъа дан араваьлла валахь, хьан хӀуъу дан нийят далахь, хьо Аллахьан тӀе товжа веза. Хаа деза хьуна, Аллахьа хьан и гӀуллакх чекхдалийтахь, хьан и гӀуллакх чекхдер ду. ХӀара ша долу дуьне дуьненна дуьхьал далахь, хьан и чекх ца далийта. Амма Аллахьа хьан и гӀуллакх чекх ца далийта, чекх ца далийтахь Аллахьа нагахь санна хьан и гӀуллакх, хӀара ша долу дуьне хьан и гӀуллакх чекхдалийта дӀахӀоттахь, хьан и чекхдер дац. Аллахьа хьан и чекхдалийтахь, хьан и чекхдер ду, ца далийтахь, хьан и чекхдер дац, ша долу дуьне дуьхьал даьлчи. Цундела Дала хьадисул къудсехь боху сийлахь волчу: يا ابن آدم، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد أن يضروك لا يضروك إلا ما قد كتب الله لك. ХӀай ибн Адам, Нагахь санна шу шадолу адам, дуьххьалениг, тӀаьххьалениг адамаш а, шадолу жиннаш а, цхьана метте дӀа а хӀиттина, хьуна зен дан хоьттуш, хьуна зен далур дац, я хьуна пайда бан хоьттуш, пайда балур бац, إلا ما قد كتب الله لك, хьуна АллахӀ Дала яздинчулле бен. Аьлчи, ша болу пайда, ша долу зе, ша долу хӀума АллахӀехь ду. Цо зе хилийтахь, зе хир ду, пайда хилахь, пайда хир бац, пайда хир бу хьуна. Цундела и ша долу хӀума АллахӀехь дуй хаьа. وعلى الله فليتوكل المؤمنون, юха а боху Дала. АллахӀан тӀе болх буьллийла ийман диллина болчу наха. Хьуна цхьаллиг цхьана меттахь карор ма дац Къуръан чохь, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе болх билла мегаш, магош. Къуръанна дуьзина ма ду АллахӀан тӀе болх билла безаш хиларх лаьцна, эцу кепара Къуръан дуьзина ма ду АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе болх билла мегаш ца хилар. Мегар дац болх шен ницкъалле хьаьжжина ша-шех болх буьйлина, АллахӀ вицван мегар дац. Ахь АллахӀ вицвахь, АллахӀа хьо вицвийр ву. Аьлчи ахь АллахӀ вицвахь, АллахӀ хьо дӀатосур ву, хьуна гӀо дийр дац. Сийлахь волчу. Цундела ийман диллина волу стаг даиманна хила везаш ву сийлахьчу АллахӀанна тӀе болх биллина. И воцчунна кхечунна тӀе а ца буьллуш. ХӀунда аьлча АллахӀ воцуш кхечунна тӀе болх биллар иза доккха ширк ду, дин чуьра ара волуш хӀума ду. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара хӀонс яьккхинчу хенахь тӀамехьа, мунепакъ наха цунна тӀе цӀе кхоьллина. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ лачкъийна аьлла. Я цо эшам бина, нийсо ца йина аьлла. ТӀаккха Дала сийлахь волчу аят доуьйту. وما كان لنبي أن يغل. Дан ма дац пурба, аьлчи лелор ма дацара цо иза, дийр ма дацара цо иза, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن يغل, эшам бан. Аьлчи харцо йийр ма яцара цо. Я хӀума лачкъор ма яцара, цхьаллиг цхьана пайхамаро хӀума лачкъор ма яцара, я харцо йийр ма яцара, я теш-пехк бийр ма бацара, я ямартло йийр ма яцара, я зулум дийр ма дацара. Пайхамарший гӀиллакхехь дац иза. Пайхамарш ша берриге а нийсо лелош, бакъо лелош, зуламан дуьхьал болуш хилла бу, харцон дуьхьал болуш хилла бу. Пайхамаро даиманна нийсо бен ца лелийна, нийса екъа а яккха цо ша йоькъург. Нийса хьукум дина цо ша хьукум дечу хенахь. ЦӀаьллиг цӀа шалхо, ямартло, теш-бехк, и хӀумаш пайхамаргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла дац. Даиман бакълийна, и цӀаьллиг цӀа питуш ца боьттина цо. Я забаренна а. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу хьукум даиманна нийсонца дина ду цо. Хьан мегар ду хьуна аьлла, я цхьа дог ца догӀуш ца дина цо, я вохкавелла харц хьукум ца дина цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна нийсонна тӀехь чекхваьлла ву, ша йоькъург, ша до хьукум даим нийса дина цо. Цундела Дала боху: «وما كان لنبي أن يغل». Дан ма дац Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхехь эшам беш лелар. Аьлча цуьнан гӀиллакхехь дац иза. Цо хӀун гойту? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна нийсо лелийна. «ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة». Амма мила валахь ша цхьа харцо йой, иза вогӀур ма ву ша йина йолу харцонций ийттекхош. Масала, ахь цхьаьнгара нуьцкъала хӀума хьаяьккхинехь, харцонца, ямартонца, теш-бехк бина, я хьайн ницкъ алсам хилар бахьана долуш цуьнгара и хӀума хьаяьккхинехь, я Ӏехийна, тилийна, лачкъийна, айхьа и ницкъала пурба доцуш хьайна йогӀуш йоцу нехан хьакъ хьаэцний ахь, и нехан хьакъ текхош вогӀур ву хьо боху эхарт дийнахь тафсирехь. Нахана массарна а гагуш. Ахь нахана зулам дина. Нехан дуьнен чохь диъна долу рицкъ дуй, хуьлийла ахь я нахегара цхьа ша бен яцахь хьадаьккхина латта, я лачкъийна, ямартло йина, теш-бехк бина, Ӏехийна, тилийна. Я нуьцкъала ахь нехан хьайна хьакъ доцуш, хьайна йогӀуш йоцуш йолу нехан хьакъ хьадаьккхиний ахь, хуьлийла и юъ хӀума, тӀеюху хӀума, я латта. И хӀума а текхош, эхарт дийнахь вогӀур ву хьо боху, массо а нахана гагош хьо зуламхо. Тахана хьо къайлаха, хьо гучу ца вала а там бу, я хьайн ницкъ чӀогӀа хилар бахьана долуш, хьуна дан хӀума а ца хилла, висна а хила там бу хьо хьайн паргӀат вехаш. Амма хьо лей, ахь эцу эхарт дийнахь текхош вогӀур ма ву хьо дуьнен чохь ахь нахана дина долу зулам, и зулам текхош хьан вогӀур ву хьо. И хала хир ду хьуна, и къиза хир ду хьуна. И зулам даиман жоьжахати чохь карахь хир ду хьан. ثم توفى كل نفس, юха хӀора синна эхарт дийнахь бекхам бийр бу цо динчун. Цо дика динехь, диканца бекхам бийр бу цунна ялсаманан, амма цо гӀо динехь, гӀонца бекхам бийр бу цунна жоьжахатца. ما كسبت, цо йина йолу Ӏамалца. وهم لا يظلمون, зе а дийр дац, зулам дийр дац царна, боху Дала. Аьлча а, ахь дина долу дика а, иза гучудер ду хьан, ахь дина долу гӀо а, иза гучудер ду хьан. Цара шинца бекхам бийр бу хьуна. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Милла валахь, дика Ӏамал йинехь, мискъал зарратал бен и яцахь, бӀаьро ца лоцуш жима хӀума ду-кх иза. Иза хьадоӀур ду хьуна. Нагахь санна, мискъал зарратал бен дацахь а, бӀаьро ца лоцуш долу вон дуй, и вон схьадоӀур ду хьуна. И шиъ а терзан тӀехь узур долуш ду хьан. Диканиг дика санна, вониг вон санна. Цхьаьллиг цхьа хӀума, жима я доккха, дика я вон, ахь дина долу, довр ма дац хьан, и схьа а деана, эхарт дийнахь мизан терзан тӀехь оьзна карор ма ду хьуна. Ахь тоба дина долу къинош доцурш дуьнен чохь. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Милла валахь тӀехӀоьттинарг АллахӀ реза хиларна. Аьлча, АллахӀ де бохург до цо, ма де бохург ца до цо. АллахӀ сийлахь волчу. Сийлахь волчу АллахӀа ваийтина волу элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан муьтӀахь ву иза. Нийсо лелайо цо. Харцо ца лелайо цо. Ша деш долу хьукам нийса до цо. Ша йоькъуш йолу хӀума нийса йоькъу цо. Эцунна дикачу агӀор бекхам хир бу, АллахӀ цунна реза хир ву. ومأواه بسخط من الله، كمن باء بسخط من الله, амма АллахӀан Ӏеса хилла, юха цуьнан элчан Ӏеса хилларг, АллахӀ цунна оьгӀаз гӀур ву, цо цхьа хӀума лачкъийнехь. ТӀаккха и вахара жоьжахати хир ду. Масала, хӀонсан тӀера цо цхьа хӀума лачкъийнехь. Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ жоьжахати вахана, тен тӀехула вахана иза жоьжахати. Хьаяьккхина йолу керстанахера хӀонс и екъале цхьа жима хӀума лачкъийна цо. Цхьа тай, цхьа а мах боцуш йолу. Амма и цо лачкъаяр бахьана долуш жоьжахати вахана иза. Дела реза хилар хӀун ду цигахь? И хӀонс еккъалца Ӏад Ӏа иза. Я жима хӀума, я йоккха хӀума хьа ца оьцу цо. Дела реза ца хилар хӀун ду цигахь? ХӀара-м жима хӀума яра аьлла, кхин хам ца хеташ ахь хьаэцар. Цундела иза жоьжахати хӀунда вахана, хӀонсан тӀера и тай хьаэцна аьлла. Эца мегаш доцун дела, и еккъалца цу тӀера хӀума схьа. Я жима, я йоккха, мах болуш, мах боцуш. И хьаэцчун жоьжахати ю боху Дала. И ца оьцуш, еккъалца, шен дакъа схьадаллалц собар динарг, иза АллахӀ реза хилла ву цунна, иза ялсамане гӀур ву. وبئس المصير, амма и хьаэцнарг, и лачкъийнарг, цуьнан вахар чӀогӀа вон меттиг ю. هم درجات عند الله, цаьргахь даржанаш хир ду, боху Дала, ялсамани чохь. Ялсамани чохь даржанаш, и АллахӀан муьтӀахь хиларх терра, дуьнен чохь церан ийман хиларх терра а ду, лакхахь, лахахь. Ялсамани чохь уггар лахара даржа, иза дуьнен чохь а Уггар къетаг вуй, аьлчи дуьнен чохь болу ша болу бахам буй, и бахам а, кхин и санна иттаза бахам а болуш хир ву уггар къетаг ялсамани чохь верг. Уггар лакхара даржа ялсамани чохь долу, иза Фирдовс ду. Фирдовс уггар лакхара ялсамани ю. Еха бусалбачу наха массара шайна Фирдовс ялсамани еха еза. Амма элчан асхьабаш, уьш шайн даржанашкахь хир бу, кхиберш санна ялсамани чохь. АллахӀ реза хиларе са а туьйсуш, юха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь а хуьлуш, цо бохург деш леллачарна, царна ялсаманенашкахь даржанаш хир ду. «والله بصير بما يعملون», иштта АллахӀ гуш ма ву цара мел еш йолу Ӏамал. Аьлчи вай мел деш долу хӀума АллахӀана гуш ду. Цхьаллиг цхьа хӀумма ца до вай, я ойла, я даг чохь хуьлийла иза, я тӀолахь хуьлийла иза, вай и лела ма ца до, вай дийца а ма ца дуьйцу, я даг чохь ма ца хуьлу вай цхьа хӀума, АллахӀана и хӀума хиъний бен. Амма Делан оьгӀазваханчунна цунна жоьжахатехь дарж хир ду, ялсамане ваханчунна, АллахӀана муьтӀахь хиллачунна, АллахӀ реза хиллачунна ялсамане дарж хир ду. «لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Иштта АллахӀа дика ма дира цу Ӏарбошна, цу ийман диллина болчу асхьабашна, шайн къомах шайн мотт буьйцуш волу, шайн къомах Ӏарбо пайхамар шайна ваийтарна. Аьлчи царна оьшуш ца хилла, эцу пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцург гочам дан, талмаж дан. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀабуьйцу церан мотт. Вуьйш цуьнах кхета. Цара ийман дуьллу. Цу кепара цо хӀун дуьйцу, царна ма-дарра хаьа, церан мотт бу цо цаьрга буьйцуш берг. Цу кепара Дала боху: «لقد من الله على المؤمنين». Иштта ша дика дира, ша комаьрша а хилира ийман диллина болчу нахана, цу Ӏарбошна, элчан асхьабашна, Ӏалайхимуссалату вассалам, «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Шайх, шайн догӀмашах, шайн къомах царна пайхамар ваийтар бахьана долуш Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма и царах цо къинхетам бина ца Ӏаш, АллахӀ Дала вайх массарах бина къинхетам. ХӀунда аьлча элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала пхи хӀума делла, кхечу пайхамаршна делла а доцуш долу. Царах цхьа хӀума ду, ша болу пайхамарш хьалха баьхнарш шен-шен къоман бахкийтина хилла. Амма вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рахьматан лил Ӏаламин, Ӏаламан ваийтина ву иза, массо а къоман, кӀайчунна а, Ӏаьржачунна а, цул совнаха адамашна а, жинашна а ваийтина ву Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна муьлха жин, цо элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах ийман ца диллахь, иза жоьжахате гӀур ду. Ийман диллинарг ялсамане гӀур ду. Цу кепара жинаш ялсаманехь хиндерш жинаш ду, адамаш ду, маликаш ду. Ийман диллина долу жинаш, ийман диллина долу адамаш ялсамане гӀур долуш ду. Керстанал дина долу жинаш, керстанал дина долу адамаш жоьжахате гӀур долуш ду. Амма маликаш, уьш шадерриге ийман диллина ду, царна юкъахь цхьаллиг цхьаъ керста дац, цундела шадолу маликаш ялсамане гӀур долуш ду. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: «يتلو عليهم آياته». Иштта эцу пайхамара доьшу царна аяташ, Къуръанан, Ӏалайхимуссалату вассалам. Царна диканиг дуьйцуш, ялсамане юьйцу цо, жоьжахате юьйцу цо, хьанал дуьйцу цо, хьарам дуьйцу цо. Церан Ӏар, бахар, церан хьоле хьаьжжина царна аяташ охьа а дуьссуш, и аяташ дӀадоьшу цо царна. Таханлерчу дийнахь вайна а хӀара аяташ долуш ду. Вайна юкъе муьлхха цхьа хӀума Ӏоттаделча, вай Къуръан чу а хьовсий, суннате а хьовсий, вайна тӀе Ӏоттаделла долу хӀума Вай иза луьтта. ХӀан, хӀара хӀума иштта чекхдаккха дезаш ду, хӀокху хӀуман хьукум иштта ду олий. ХӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара иштта деза, хӀара вуьшта деза олий, Къуръан чу а хьовсий, юха суннат чу а хьовсий, вай гӀуллакх нисдо, чекхдоккху, тӀедеана долу гӀуллакх чекхдоккху, даьлла долу дов чекхдоккху, хьарам-хьанал вай къастадо. Цундела хӀара иштта вайна а ду цу хенахь царна хиларх тера, эхарт де кхаччалц хир долуш ду. «ويزكيهم». Иштта уьш цӀанбо, царна дага а доуьйтуш, царна хьехам а беш къинойх. Масала, уьш цхьа галдаьлларг деш бу, хьо цхьа галдаьлларг деш ву, хьоьга олу, и ма де, и иштта хьуна, вуьшта дац хьуна. Я, масала, хьуна хууш доцуш цхьа къа деш ву хьо. Ахьа олу цуьнга: «Сан ваша, и мегаш дац хьуна, иштта хӀара къа ду хьуна», олий. Ахьа цунна дагадоуьйту мегаш ца хилар, ткъа цунна дицделлехь. Ткъа цунна и ца хаахь, хоуьйту ахьа цунна. Цу кепара цо «астагӀфируллахӀ» олий, тоба до, «Я АллахӀ, гечде ахьа суна», олий. Цу кепара иза къинойх ахьа цӀанво. Аьлча ахьа цунна тоба де олий, и галваьлла хилар гойту, галваьлла хилар цо тӀе а лоций, цо тоба до. И тоба дар бахьана долуш, и къинойх цӀанло. Цкъа бахьана хӀун ду? «فذكر إن نفعت الذكرى», боху Дала кхечанхьа. Дагадаийтахь, аьлча хьехам белахь. Хууш вара али Ӏад ма виталахь, хӀума дицлуш хуьлу хьуна. Дицлуш хуьлу хьуна, хӀунда аьлча ахьа цунна дагадаийта, иштта ма дара олий. ТӀаккха цунна и дага а догӀий, цо тоба до. ХӀан, бакъ ма дарий, дицделлера хьуна суна-м и олий. Цундела Ӏилма а догӀуш доьдуш ду, дицлуш хуьлу, юха дагадогӀуш хуьлу, даиман карладаккха дезаш ду. Цундела нагахь санна цхьа бусалба стаг, хьуна цо цхьа галдаьлларг деш гахь я алахь, ахьа цунна дагадаийта деза, хӀара мегаш дац хьуна, хӀокхунах тоба де, дохкохь вала аьлла. Иза ислам неӀ бу. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа боху: «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». Эцу ийман диллина болчу нехан бехкамашах бехкам хӀун бу? Вовшийн диканиг де олу цара. Вониг ма де олу цара. Вовшийн собаре кхойкху цара. Кхечанхьа боху: «يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Диканиг де олу цара. Вониг ма де олу цара. Къаьсттина ийман диллина болчу наха вовшийн ала дезаш ду: диканиг де, вониг ма де. Хаза ала дезаш ду, Ӏиттарш ца еш. ХӀунда аьлча: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Ахь кхайкхийла АллахӀан некъе, хаза куцехь, кепехь, хазачу дикачу меттехь. Цундела Ӏиттарш ца еш: «Ай, хьоьгара и муха дер ду, ай, хьайгара хӀунда алийту?» ца бохуша: «ХӀай сан ваша, иштта хӀара иштта ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна далийта. Дала вайна тӀаккха бехк буьллур бу, Дала вайна къа латор ду. ХӀара иштта ду хьуна, вуьшта дац хьуна», аьлла, ахьа хаза хьехар а дина, хӀума дан деза цунна. Айхьа и лорий, хьайн цунах сагатдаллой, хьайна и дукха везий, хьайна иза цо хӀуъа лелийчий бен доций хоуьйтуш. ТӀе а ца техаш, тӀе а ца чехаш, я нахана юкъахь и юьхьӀаьржий ца хӀиттош. Хаза куцехь, кепехь къамел до ахь цуьнца. «ويزكيهم», иштта царна цаьргара даьлла долу гӀалат дагадоуьйту ахьа, цара тоба а дина, церан къинош гечхилийтархьама. «ويعلمهم الكتاب», иштта царна жайна а Ӏамадо ахьа, хӀай Мухьаммад, боху Дала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан Ӏамадо ахьа царна. Цундела Къуръан, иза АллахӀан дош ду: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». Къуръан хӀунда Ӏамадо вай? Къуръан иза АллахӀан дош ду, АллахӀан сифат ду. Кхоьллина а дац иза. Дала шен аларехь, шен кепара аьлла а долуш, Жабраилан хезна а долуш, Ӏалайхиссалам, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьссина а долуш. Делан къамел дуккха а ду, Къуръан хила Ӏаш дац. Таврат Делан къамел ду, Инжил Делан къамел ду, Забур Делан къамел ду. Амма Делан къамел кхин дуккха а ду, Делан къамелан доза тоха мегар дац. Иза керстанал хир ду. Амма вайна хӀинца девзаш дерг хӀара Къуръан ду, амма Делан къамел кхин ду вайна ца девзаш. Делан къамел, АллахӀан къамел кхин ду, сийлахь волчу, вайна ца девзаш. Къуръан хӀунда Ӏамош ду вай? Цкъа делахь АллахӀан къамел долу дела, шозлагӀа делахь «هدى للمتقين». Къуръан иза нийсо ю АллахӀах кхоьруш болчарна. Аьлчи, хьо нийса некъ безаш валахь, хьо нийсо езаш валахь, хьо тилавала лууш вацахь, ахь Къуръан хьаоьцу, Къуръан Ӏамадо ахь. Хьайн цхьа галдаьлла цхьа хӀума далахь, Къуръан чохь и муха ду, муха литта деза, муха къасто деза, хьарам ду, хьанал ду, олий, хьо Къуръан чу хьожу. Цу чохь хьуна жоп ло, жоп хьаоьций, и жоп кхидӀа дӀахьо а нисло хьо. Хьукуман реза хуьлу хьо Къуръанан. Цундела Къуръанах тешара иза ваджиб ду, фарз ду, Къуръанах ца тешаш верг керста ву. Я муьлхха Къуръанан цхьана хьарках ца тешаш верг ву керста, цхьа а шеко йоцуш. Къуръан Ӏамо дезаш ду бусалба наха шайн ницкъ ма-ббу. Къуръан Ӏамош волу стаг, доьшуш волу стаг, иза, иншааллахӀ, цӀаьллиг цӀа къен хир вац, даиман и токх хир ву, вуьзна хир ву, цуьнан хьанал рицкъ хир ду, беркат хир ду, жиннех, керстанах и ларлур ву. Дела реза хилар хир ду, цунна кошан Ӏазабах ларлур ву иза, эхарт дийнахь юьхькӀай нуьрех хир ву иза. Цундела Дала къастий и Къуръан Ӏамадар Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабашна. «ويعلمهم الكتاب والحكمة». Иштта хьайн суннат Ӏамадо ахь царна, боху Дала. Цундела аьлча Элчан дешнаш ду, хьикмат иза Элчан суннат Ӏамадар ду. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат Ӏамадо вай. Хьадисаш. ХӀокхахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьлла, хӀокхахь хӀара аьлла, хӀара хьанал ду бах, хӀара хьарам ду бах. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел аьлла долу хьадис, цо и шегара аьлла дац. Нагахь санна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума аьллехь, иза Дала шена магийна дела я Дала ала аьлла дела аьлла ду цо. Шегара къамел деш вац Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча ислам дин дохьуш, ислам дин карладоккхуш, довзуьйтуш веана ву иза, амма ислам дин иза АллахӀан дин ду. Цхьаллиг цхьана пайхамаран дин дац и, аьлчи, цхьаллиг цхьана пайхамаро юкъадаьккхина дин дац иза. АллахӀан дин ду иза. Амма баьхкина болу пайхамарш и АллахӀан дин дӀахьеха баьхкина бу, шайгара дин дохьуш баьхкина бац, Делан дин дӀахьеха баьхкина бу, дӀадовзийта баьхкина бу. Цу Делан дине кхойкху баьхкина бу, шайн цхьа хӀума юкъа а даьккхина баьхкина бац. ХӀара Делан дин ду, хӀокху Делан дин чу довла, хӀокху Делан дин чохь хилларг декъала хир ву, кху Делан дин чохь ца хилларг дакъаза хир ву аьлла, Делан дин дӀадовзийта, Делан хӀума дӀадовзийта баьхкина бу уьш. Шайгара тӀе а ца тухуш, тӀера а ца доккхуш. Цундела нагахь санна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума аьллехь, ислам динехь хӀара иштта ду, я хӀара иштта дац, цо аьлли, ислам динехь цхьа хӀума хьарам ду я хьанал ду аьлли цо, иза цо Делегара аьлла ду. Шегара пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума я хьарам ца до, я хьанал ца до. ХӀунда аьлча: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьа а хӀума ма ца олу, цо мел олуш дерг Делегара ма ду. «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». Уьш хьалха хиллехь а, баккъалла а тилар чохь. Аьлчи асхьабаш, и къам шадерриге уьш тилар чохь бара, уьш ширкехь бара. Царна ца довзара дин, ислам. Амма Элча а вогӀий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо царна ислам дин довзийти, ислам дин хьоьхий, цара ийман дуьллу. Цу кепара уьш шайн тилар чуьра, шайн бодан чуьра арабовла, уьш нисло, нийса некъа тӀе бовла. Хьалха шу тиладелла дарахь а, тиладелла хиллехь а, боху Дала. Хьалха шу тиладелла хиллехь а, хӀинца Элча а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу нийса некъа тӀе девлла. Амма Ӏумарс муха аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, радияллаху Ӏанху: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду шуна, аьлла Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна. Дала сий дина بالإسلام, ислам динций. ХӀокху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делегара схьа а деана и дин, дӀа а кхайкхийна, шу цунна чу а кхайкхийна, шу цу чу а девлла, сий хьаладаьлла шу. ТӀаккха аьлла Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна: амма нагахь санна хӀо ислам дин чохь доцуш, кхечу динца, кхечу хьукмаца вай сий айа гӀерти, أذلنا الله, АллахӀа сий дойур ду вай. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, ислам динехь хилча бен хьан сий хуьлуш дац, шарӀ дӀахӀоттийча бен хьан сий хуьлуш дац. Нагахь санна хьан карахь 1 метр бен меттиг яцахь, цигахь ахь шарӀ дӀа ца хӀоттадой, хьалхе ду аьлла, я кхин цхьацца бахьанаш хӀоттахь, Дала хьан и метр карара дӀайоккхур ю, Дала хьан цу метр тӀехь я сий хуьлуьйтур дац, хьан сий дойур ду. ХӀунда аьлча Дала хьуна и метр хьан кара хьа ма елла, ахь цу метр тӀехь шен дин дӀахӀотто, шен шарӀ дӀахӀотто, шен дош хьалаайа, кхин цхьа а бахьана дац. Хьо цу тӀехь хаза Ӏайта, хьо цу тӀехь дебийта, хьо цуьнга юкъаш молуш гӀаланаш йоттийта елла яц хьуна. Шен дин дӀахӀотто, шен дош дӀахӀотто, шен шарӀ дӀахӀотто. Амма Дала хьайн кара и меттиг еллачул тӀаьхьа хьо шарӀ дӀа а ца хӀоттош, кхин хӀумаш леладан хӀоттий хьо, хьалхе дуй, нах кхетар баций бохуш, цхьацца бахьанаш дуьйцуш, Дала сий дойур ду хьан. Ахь хьегна долу къа а дойур ду хьан. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда хьегна АллахӀан некъахь къа? ЧӀир екъархьама хӀоьттина? ХӀан-хӀа. Дарже хӀоттархьама? ХӀан-хӀа. Шен латтанаш шордархьама? ХӀан-хӀа. ХӀунда? «لتكون كلمة الله هي العليا». АллахӀан дош, Къуръан, цо даийтина долу шарӀ, и дӀахӀоттадархьама, шарӀаца нах бахийтархьама, кхин цхьаллиг цхьана хӀуманна дуьхьа дац. Амма ялаяр, яхийтар, йохкар, эцар, и шадерриге а шолгӀа, кхоалгӀа, итталгӀа хӀума ду. Уггар коьрта бусалба нехан хила дезаш дерг шарӀ дӀахӀотто ду. Цул хьалха цхьаллиг цхьа хӀума хила дезаш дац церан. Цундела бусалба нехан шайн карахь 1 метр бен яцахь, уьш шарӀаца бехий, церан сий хьаладер ду, церан и метр бӀаьро ма-лоццу, га а ца гуш, шорлур ю. Амма уьш шарӀ Ӏаддитина кхин хӀумаш лоьхий цара, царна и метр гатлур ю, церан сий охьадер ду. Дала толам луш бу бусалба нахана шен дош дӀахӀотто. Аша дӀа ца хӀоттадой, Дала шуна белла болу толам хьа а боккхур бу, шу сий дойур ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.